Bumanat kagad si Kuya Tox. Open category po to. Oh, oy! Boss, kapit mo lang! Si Tantoy, Peter, Kuya, MJ. Nandito ako. Bumanat ulit si Kuya Tox. Kuya Tox, bumanat. Ito si Kuya Tox ulit. Kuya, diretso mo na, pinapatay na, pinapatay! Idol, totok lang, idol! Ayan, naabutan na si Kuya Tox. Ayan. Yan, bumanat na naman si Kuya Tox. Ya! Pasabugin mo ya! So. Apat agwat. Kuya Tox, Rod, Peter. Boys! Eto, paiwan na. Eto, dumikit yung apat, padigit. 8 breakaway, 8. Eto sila. Jay, kapitan! Kuya, pero konti lang, malapit lang. Ay, dumit din. Sumukli si Rod. Ito, agwat. Ito, 4 agwat. Ito yung grupo. Ito, buo na naman sila, grupo. Ito, buo yung grupo. Kuya Tox, pumanat na naman. Last 4, buo pa rin yung grupo. Last 4, buo pa rin yung grupo. Sino nauna ko yan? Yun? Anong ulit sila, boy? Last 3. Eto, buo pa rin yung grupo. Ay, agwat 6. Pero malapit lang.
Last 2. So may isang bumanat pero malapit lang. Dahil dinadala ni Minjay. So may breakaway pa rin isa. So Kuya Minjay, dinadala. Kuya Tox. Last 1, pagbalik. Last lap, pumanat si Peter. Ter, tuloy ba Ter? Agwat. So last lap na to, last lap. So sila boy, umangat sila boy. Tay, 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 tay! Yan Kuya Tox. Kuya Tox. Inabot? Hindi nyo ini. Pangalawa lang. Ito, agwat natin. Asur, Rush Kamingaw, Tatin, Pacquiao. Ayan, 4. Palitan, palitan. Ito, nag-abol, Debo. Last 3, last 3. Oh, Pacquiao. Randy. Rush, Tatin. Ayan, EJ Asur, sumukli. Sumukli. Rush, Jumek. Last 2, last 2. Yan guys, last 2. Pacquiao bumanat, Pacquiao bumanat. Check na naman Rush. Check na naman Rush. Nabol ni Tati ni Lasatin. Jolan nandiyan sa likod. Bayani. Yan, Pacquiao umaagwat, umaagwat. Sige, Lasatin naghabol, Lasatin. Last lap si Dave. Nako. Pacquiao. Ayan na, Pacquiao. Ayan na minor. Yaw, agwat na yan. Last lap na yan. Wala tira-tira. Yan, last atin. Dave, rimate ha. Malayo yung rimate ha. Malayo. Ayan na, Pacquiao. Hindi natin kung aabutin o hindi. Diba, picture pa tayo kay Sanchay. Ay, putik, inabot. Ay, ito na. Ayan, Pacquiao, di na inabot. Ayan na. Ito, sino to? Dave, ayan si Dave. Lalabas, Tatin. Sige, malayo pa yan. Malayo pa yan. Ayan, sige, Tatin. Jolan nga, pag-remat yan. Jolan, no? Paila si Jolan kaya?